ba ako kaba alay ko nasi badan dan kaba alay ko lai dan cubuh baru matanggo tapi lain pulonan dan raso lai dan cubuh baru matanggo tapi lain pulonan dan raso mati den onde ba alay ko kaba ako lay nasi badan dan kaba ako lay dape bininan sabana tomboy suaro kare gadang bangkalai dape bininan sabana tomboy suaro kare gadang bangkalai alailah kaba alay ko kaba ako lay satio hari denai marasay menyapu rumah yo mapel lantai mencuci sarato manggulai alailah onde bako kaba alay ko nasibnya badan kaba alay ko jika ada tahu bak cando iko nak ada muah baru matanggo onde ba ako kini ba alay nasi badan dan kini ba alay daripada dan hidup marasay biarlah kini dan minta carai daripada dan hidup marasay biarlah kini dan minta carai onde ba alay kaba ako lay nasi badan dan kaba ako lay dape bininan sabana tomboy suaro kare gadang bangkalay dape bininan sabana tomboy suaro kare gadang bangkalay kaba alay ko kaba ako lay satio hari denai marasay menyapu rumah yo mapel lantai mencuci sarato manggulai onde bako kaba alay ko nasibnya badan kaba alay ko jika dan tahu bak cando iko indah dan amuah baru rumah tanggo. Menyasar dan menyasar.